na parpu di ima pamalum na hatsitan sahalinari tema dakola di suraton harus dilakukan action isi mana marsahid taubati rumah sakit dia manang takunjungi. Jadi moloadong ulaot tatabahin tema dan pokok dan lain-lain itu adalah sesuatu yang harus dilakukan. Sangat dobe. Marsugo dang buber dobe panitia. Tato pok maisi na marsahid. Tato pok maisi na hatsitan. Jala adong doi dielim dihepata adong de bibil fro na pensiun nasay pia-pia di podoman na. Ikut disiram dongan na bil fro na poso no may disi. Tangyang na ima Tuhan ala maau dang marguna beau so adong naro tuau so na marri peau di ngoluku di ramoti hodo au di langlangi lau au manopo punguanina tu desa-desa mengajari PA dohot mengajari margurede alain wang dang adong begogokku holan na PA na maau Tuhan ala maau ay dang marguna beau molo tadok pamalum na hatsitan ulaot tadi huria nama toras ima dakolan tu diri nabi huria nama toras otik godang adong sesuatu yang dia buat kepada orang lain huria nama toras adong tarida doi di anggaranna holan na perlu tusido manang nadong do tusan tu akan rekod di sadok HKBP dang naso dang nagudang kepengta molo tau rupi pengungsi Rohingya na sampai 10.000 dilangkat dang naung suk-suk hepeng ta molo tau rupi korban bencana alam gempa dari Nepal dang barani mulak tu jabu dang naung suk-suk hepeng ta molo tau rupi akadadana na soboi sikola doho takaparopuan na soboi sorang di ngoluna ala saya terus erupsi sinabung memuntahkan lahar ala ninna 5 tahun non terus di berkepanjangan kita sonang do marminggu sonang marede boy do kita mangan minum alai nasida apalah ditedai dengan kelengkapan yang sederhana aik pe kusiga motor tangki dialapi sipata dana disemprot masonguni huria na matoras dohot mamikiri huria na dewasa dohot mangaleon otik do dang marpo gosjol mana manupahi 5.000 alai malu adok 100 salak kali 5.000 nunga marguna tuakana susah tuakana sodapotan mangan tuot inum naing malam margogo hita mangulahon pelayanan sosial lumobi panagunuguon tu sudut nau poso generasi muda tasarihom masikola minggui tasarihom maremajai talehom marohat tatu naposo bulungi molotadok huria masa depan ikonadong do pertahanata nang pelas rohata ala saya torop nanang padita torop nanang guru huria diakones bibel fro torop na sorang doho na tardidi lapatan ni lam martabba do ditikina akan aporsea dituhatai di punguan ni bangso Batak